De ventilador alimentado con alimentación a 220 volts, corriente alterna. ¿Se está viendo la entrada? 220. Sube la pastilla. El ventilador comienza a trabajar con 215 volts. El equipo opera en óptimas condiciones. Apágalo, por favor. Enciéndelo. Listo. Se sigue notando que las aspas están girando. Ahí está, ya se detuvo. Voy a esperar que se detenga para que se note el video.